Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin isallen ineggura n tṣebḥit n wass-agi-nni n letnin, 10 yennayer 2022. Ad nebdu ɣef wawal i d-yewwi, akka d-tettwalim, dakini Docteur Mohamed Ɛetmani, amejjay n la JSK, yewwi-d iḍelli, yefka-d kra n ttfaṣil ɣef lḥala n la JSK deg wayen yeɛnan tazmert. Yenna-d tamezwarut, yenna-d nekkni ulac wi yuḍnen le Covid akini, aṭṭan-agi le Covid, ifi sḥerṣen fell-as aṭas yimḍebbren n tezmert akk diɣenni n waddal di tmurt n Lezzayer. Yenna-d yella kan yiwen yettdawin, un soigneur, akked yiwen imḍebber les catégories jeunes, i d-ibanen belli llan positif. Yenna-d waḥed n 15 n yuma-yakini tura, yenna-d nexdem-iten en confinement, yenna-d qqimen le confinement-agi waḥed n 10 wussan, tura ffɣen-d, kulci itteddu akken iwata. Yenna-d nekkni akken kan ara nẓer yiwen ncukk-it, yewwet-it ubeḥri neɣ yewwet-it akka kra n usemmiḍ, yenna-d ad as-nxeddem les tests mkul ass di terbaɛt, yenna-d nettwali akkit, nettabaɛ kullec mkul ass, au quotidien, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Docteur Mohamed Ɛetmani, akka wen-nniɣ d amejjay n la JSK. Yenna-d nxeddem les tests antigéniques, yenna-d en même temps, ma yella ilaq ad nexdem les PCR, ilaq ad ten-nexdem, mačči kan uqbel timliliyin i d-ittilin. Syin ɣer-s, yewwi-d awal ɣef Buɛaliya, i d-yenna, yesmekta-d belli iblisi di le stage-nni wis sin i texdem la JSK. Yenna-d niqal yebda ixeddem dakini la kinésithérapie dakini, umbeɛd yerza ɣer Dduḥa, anda yettwapiri, umbeɛd deg yimir, il est très bien pris en charge, yenna-d nettabaɛ le programme-is yakini ar dihin, ar Dduḥa, ar tmurt n Qatar, yenna-d normalement ad d-yekcem ass n 26 yennayer akini, wa ad ikemmel dakini lxedma la kinésithérapie, u diɣenni le renforcement musculaire, akken i t-id-yenna Docteur Ɛetmani. Yewwi-d awal ɣef Meddan Yasin, amyurar n la JSK, yenna-d netta teḍra-yas une entorse la cheville, yenna-d yewwi 10 yam d'arrêt de travail, yenna-d d acu ad d-yuɣal, imahat ass n lḥedd ad d-yuɣal, ad d-yuɣal ɣer l'équipe. La même chose, yenna-d la même blessure i yesɛa diɣenni Ɛerfi Ḥudayfa, donc une entorse à la cheville, yenna-d ula d netta yewwi 10 yam n les soins, donc les soins, arrêt de travail en même temps, yenna-d ad d-yuɣal ass n lḥedd. Di tama-s, amyurar Xelfawi, yenna-d winna il est pris en charge, yewwi 21 yum arrêt de travail, ad d-yuɣal akka i tura gar-aneɣ 10 yam ɣer 15 n yum, i d-yenna Docteur Ɛetmani di yiwet la vidéo i d-tessufeɣ la JSK iḍelli, nesɛedda-awen-id d acu i d-yenna ɛla kulli ḥal s trumit, nenna-yas ad d-nuɣal di tṣebḥit ɣef wayakini. Qqimet-d yid-neɣ ad nwalit d acu isallen nniḍen i d-yellan sswayeɛ-akini iɛeddan. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal s kra n wawal ɣef wayen i d-yenna iḍelli deg uɣmis Compétition, Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, yewwi-d awal ɣef kra n temsal, ladɣa imi d-yanunsi belli ad d-yili, ad d-yaweḍ un sponsor ameqqran ɣer dakini, ad istenyi d la JSK un contrat. Yewwi-d diɣenni, yenna-d belli Ben Sayeḥ ur tettaṭṭaf ara la JSK, ma yebɣa ad yerzu ɣer Ismaɛiliya, yiwet terbaɛt n Maṣer, ara i t-id-iṭelben, tebɣa ad t-engager, yenna-d ur ten-ttaṭṭaf ara, yenna-d aql-aɣ nhedder yid-s, u nhedder bac ad naf amek, ma yebɣa ad iruḥ neɣ ad yeqqim. Yewwi-d awal ɣef les joueurs neɣ imyuraren imi ara tserreḥ la JSK, yenna-d ad nexdem une liste akked usleɣmay, d netta ara iwalin anwa yeḥwaǧ, anwa ur yeḥwaǧ ara ad as-nserreḥ. Akken diɣen iwekked-d belli la prime-nni i iweɛden 25 imelyan ma terbeḥ terbaɛt la JSK n terbaɛt n CRB, d ayen i d-yeḍran, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, yenna-d la prime-nni, bien sûr, ad sen-tt-iversi i yimyuraren n la JSK, uqbel ad d-tili temlilit akkin zdat-neɣ ara d-yilin azekka daki deg unnar umenzu n novembre Tizi Wezzu, ɣef 6 n tmeddit, gar-as la JSK akked l'US Biskra. Nettkemmil. Ad nuɣal tura ɣer wawal i d-yewwi Sidi Ṣaleḥ, donc gardien aɛessas n la JSK, iḍelli i d-yenna belli iɣab ussan-agi iɛeddan, axaṭer yesɛa kra iɣeblan familiaux, personnels, yinsisti, yenna-d ur sɛiɣ ara kra iɣeblan d la direction n la JSK, ɛla ḥsab i t-id-yenna di yiwet la vidéo i d-tessufeɣ la chaîne web n la JSK. Iwekked-d belli ur yesɛi ara aɣbel ama deg idrimen ama n wayen nniḍen akk d terbaɛt akked la direction n la JSK. Ayen i t-isbeɛden d iɣeblan personnels, familiaux, akken i t-id-yenna. Ad nfak s temsalt-akini i d-yewwi uɣmis Liberté di yiwen n l'article i d-yura Mass Samir Leɛmari, anda i d-yewwi ɣef acḥal i ttaɣen imyuraren n la JSK, acḥal ladɣa wid i d-yewwi Yazid Yarican akk d la direction-ines. Yenna-d deg l'article-akini belli la masse salariale, ayen akk i ttaɣen imyuraren di la JSK, yuli deg umelyar u 900 melyun, alammi d kter n 3 imelyaren, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna di l'article-akini. D ṣṣeḥ diɣenni, tserreḥ la JSK, tserreḥ i kra n yimyuraren akken d-tewwi imyuraren-akini. Yewwi-d umbeɛd s ttfaṣil di l'article-akini acḥal i ttaɣen imyuraren-akini. Ma tebɣam ad ten-id-nini kan akka, Dduxa yenna-d belli yettaɣ 360 melyun deg wayyur, lameɛna c'est soumis à l'impôt, ilaq ad kksen l'impôt akked les cotisations sociales. Di tama-s, Ḥerrag akked Ben Saḥa, 260 neɣ 220 melyun, Menṣuri 180 melyun, Bumecra 140 melyun, Geṭṭal 100 melyun, Buḥkak 95 melyun, Mwaki 100 melyun, Dumbia 50 melyun, Kerrum 70 melyun, Nezla 100 melyun, ɛla ḥsab Mass Samir Leɛmari i d-yenna wala les contrats-yakini, donc c'est rendu public, atnad deg uɣmis n Liberté i d-yeffɣen normalement iḍelli. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini, isallen n wass-akini, ṣṣbeḥit-akini, mazal ma yella-d kra tameddit ad d-nuɣal yid-s, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.